Malawi Today. Takulandirani tikupasirani nkhani zolengedwa mchichewa za pa Times. Takhala ndi pomwepo. Ndinso kuyika nsanamira zabwino zomwe zithandize kampani kukhazikitsa ntchito za malonda mdziko muno. Polankhula ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ripoti limeneli, mkulu wa banki ya pa dziko lonse World Bank kuno ku Malawi Firas Rad anatsindika kuti boma likuyenera kuunika magawo osiyanasiyana kuphatikizapo ndondomeko yopereka feteleza ndi zipangizo zotsika mtengo kwa alimi. First, the country's macroeconomic crisis. Kusokonekera kwa chuma mdziko lino kwafika mlingo osauzana, ndipo izi zikufunika zitakonzedwa msanga. And runs the risk of further macroeconomic deterioration. Kumbali yogwiritsa ntchito bwino chuma cha dziko lino, ripoti ili lili mchikayiko. Katswiri woona za chuma ku World Bank kuno ku Malawi a Yakobo Angel akuti chaka chilichonse chachisankho mdziko muno, dziko la Malawi silisamala komanso kuyendetsa bwino chuma chake. Elections pose particular risks to macroeconomic stability. Mbiri ikuonetsa kuti zisankho zimakhudza kuyendetsedwa kabwino ka chuma cha dziko. Izi tikuyembeza kuti zipitirira mpaka nthawi ya chisankho. Ngati boma siliyendetsa bwino ndondomeko ya chuma, katundu ndi zakudya zipitirira kukwera mitengo modetsa nkhawa mdziko muno. Kumbali inayi boma ladzipereka kuti ilo ligwiritsa ntchito za migodi komanso ligwiritsa ntchito mfundo zomwe zayikidwa mu ripoti ili. Tikudalira miyala yathu ya mtengo wapatali pofuna kukonza chuma cha dziko lino, ndipo tigwiritsa ntchito malangizo omwe aperekedwa mu ripoti ili. Zonsezi zinachitika pomwe World Bank imakhazikitsa ripoti ili. World Bank yachepetsanso kukula kwa chuma cha dziko lino kuchoka pa 2% kufika pa 1.8% kamba ka mavuto osiyanasiyana. Malomwa Zodiac kuno ku Lilongwe. Ndine Alex Banda. Tidakali pa nkhani za chuma, komiti yomwe imaona za ndalama ku Reserve Bank of Malawi sidasinthe chiwongolera dzanja chomwe mabanki amene akupereka akamabwereka ndalama ku banki ndipo chidakali pa 26%. Gavana wa banki Dr. McDonald Mafuta Mwali wauza olemba nkhani lachinayi msabatayi ku Blantyre kuti mwazina komiti yaunika momwe mitengo ya zinthu yayendera pakatipa. Iwo afotokoza. Cholinga chathu chinati tiona kuti kodi tikakweza interest rate zitivuta bwanji pa chiganizo chathu chimene tifuna kuti tithandize anthu amene tikuwafuna kuti atithandize kuti apange zinthu zochuluka ndi kuti azike pansika kuti ma prices atsike. These are anthu amene ali ndi ma companies. Kodi tikakweza interest rate iwo apweteka bwanji pa ntchito zawo za tsiku ndi tsiku. Pamene kumbali yonena kuti tikanatsitsa inflation au tikanatsitsa policy rate, vuto lake likanakhala lonena kuti pali panopa tili ndi chilingaliro kale kunena kuti tionere kaye mmene inflation ikuyendera. Pali zizindikiro zokwanira zimene tikuona kunena kuti 2025 inflation itsika kusiyana ndi 2024. Nde in that case tiofuna kuti tingozipatsa mpata kuti tione kuti kodi kutsika kwa inflation iko kupitirira motani ndi ntchito zimene tikuganiza zoti tikweze supply side, kuti ntchito zombanga zinthu zikabwera kuti tazithandiza kuti zichuluke inflation kupitira kutsika, ndi imene ingatipatse mpata wonena kuti tikhoza kuganiza zoti titsitse policy rate. Koma panopa tinangoganiza kuti tipange wait and see kuti kodi development imene ipitirira motani. Koma itapitirira monga ngati imene ma models atha kuonetsa kuti inflation chaka chino cha 25 itsika, tikhala ndi mpata wambiri wonena kuti tikhoza kutsitsa inflation policy rate mosavuta kusiyana. Ndipo bungwe loyendetsa chisankho la MEC ladandaula kuti ziwawa pandale zomwe zikupitirira komanso mchitidwe wofalitsa nkhani zabodza zitha kukhudza ntchito za bungweli kuti chisankho mu Septemba chisadzayende bwino. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja anayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okhazikitsa mgwirizano wa mabungwe othandiza ntchito za chisankho Civil Society Elections Integrity Forum. Sambiri mulipotiri. Commission isingakwanitse to deal with this issue bayoka. Mau awapampando wa bungwe loyendetsa chisankho la MEC Justice Annabel Mtalimanja pa msonkhano omwe mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana aukhazikitsa
omwe ntchito yake nkuonetsetsa kuti chisankho chidzayende bwino. Justice Ntalimanja ndokhudzidwa kuti mphekesera komanso nkhani zabodza zomwe zikufala zokhudza chisankho ndi ziwawa pandale zitha kusokoneza ntchito yawo yoyendetsa chisankho. choyambirira ndifotokoza kuti ntchito ya zisankho imayendetsedwa ndi malamulo. Step iliyonse imene Malawi Electoral Commission imatenga imakhazikika pa malamulo. Ndiye ndikufunikira kuti choyambirira bungwe la Malawi Electoral Commission lionetsetse kuti ligwira ntchito movomerezana ndi malamulo, komanso anzathu ena onse amene timagwira nawo ntchito, mabungwe amene saboma komanso azipani adziwe kuti kodi malamulo amafotokoza kuti chani. Chifukwa chokuti tikadziwa kuti malamulo amafotokoza kuti chani, ndiye kuti aliyense amvetsetsa kuti ntchito ikuchitika mwachonchi chifukwa lamulo likufotokoza chonchi. Yemwe akugwirizira udindo wa wapampando wa bungwe la Civil Society Elections Integrity Forum CSF a Benedicto Kondowe akuti mavuto amenewa atha kuchititsanso kuti anthu ambiri asadzaponye chisankho. Forum imene ithandizira kubwesa pamodzi ma stakeholders komanso ithandizira kupanga kauniuni imene ndondomeko za chisankho zikuyendera, kulembetsa kavotedwe komanso zimene zingabwere tikamaliza kuvota kuti kodi munthu amene wapambana Malawi Electoral Commission asatira ndondomeko zonse zimene zizokhazikitsidwa malamulo athu, komanso kuti ngati andale angakhale ndi nkhawa pakhale njira yokambirana kuti pamapeto zonse tipitise bata ndi mtendere mu dziko muno. Pa msonkhanowu mbali zokhudzidwa pa nkhani za chisankho zinakambirananso njira zabwino zoonetsetsa kuti okaponya voti akutetezeka, komanso zipani za ndale zilimbikitse umodzi pakati pa Malawi pomwe dziko lino lukonzekera chisankho cha pa 16 Seputembala chaka chino. Kuchoka kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Chipani chotsutsa ya DPP chachenjeza ofuna kudzachiyimira pa chisankho kuti malamulo adzathana nawo ngati adzayambitse ziwawa mnthawi yokonzekera sankho zachipulula. Izi zikudza pomwe chipani ichi chichititsa misonkhano mchigawo chakumwera komanso kummawa pokonzekera zisankho zachipulula. Kuchoka ku Luka Beston atipatsa ripoti lomwe akuwerenga Dickson Chivwati Kondwe. Zipani ziwiri zikuluzikulu za Malawi Congress MCP ndi Peoples zati zichititsa zisankho zachipulula mwezi ukudzawo wa Februwale, pomwe chipani cha DPP chati chitha kuchititsa zisankhozi mwezi wa Epulo. Ndipo pokonzekera zisankhozi, mneneri wa DPP Shadrack Namalomba wadakumana ndi omwe akufuna kudzayimira mzigawo zosiyanasiyana maka kumwera ndi kummawa, koma kuwachenjeza kuti ngati angayambitse ziwawa malamulo a chipanichi agwira ntchito. Onse amene akufuna kuti adzayimire chipanichi, ma MP komanso makansala komanso kuphatikiza pamene ndi ndondomeko zakuti munthu akapezeka kuti masapota zake kapena iye mwini akuyambitsa chiwawa kapena kumamenyana, ameneyo ndi kuti ayitanidwa ku disciplinary. Ku disciplinary kuja ndi kuti kuli zilango ngati kuchotsedwanso kumene chipani. Ndiye zimenezo zimene tili nazo, koma chachikulu chokufuna kuti chimikizire kwalimbikitsa kuti chisapange chiwawa izipangeni zisankho za mtendere. Koma malinga ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Peoples Ben Chakame, iwo alimbikitsa mtendere pomwe akuluakulu a chipani akhala ochititsa chisankhochi. Onse amene akufuna kupanga nawo ndale kandi ku People's Party ka Malawi muno alimbikise kuti iwowo ngati munthu atumikira bwanji anthu. Katswiri pandala Vincent Rangel wati vuto lalikulu ndiloti omwe amayambitsa ziwawa mdziko lino salandira zilango, ndipo ndikuyenera kuti zinthu zisinthe ndi cholinga chothana ndi vutoli. Umapeza kuti zipani za ndale olo ziwawa zapandale zikachitika siambira amene amagwidwa ndikukasengedwa milandu, siambira amene amagwidwa ndikukasengedwa milandu. Ineyo penanso vuto limakhalapo ndi pachizungu mwina tine kuti endorsement, kuyika candidate kuti uyu candidate ndi amene tikumfuna ayimire chipani chathu fanda amene amayimira kumeneko. Izi zikutsatiranso ziwawa zomwe zachitika kumathero a Sabatayi, omwe otsatira opikisana a DPP kumulanje anamenyana pa msonkhano wa ndale omwe akuluakulu a chipanichi anachititsa. Unduna za umoyo Msabatayi unalangiza magulu omwe limagwira nawo ntchito kuti akhazikitse ndondomeko zopezera chuma pazokha, pomwe bungwe la USAID layimisa thandizo lake ku dziko lino. Nduna mundunawo akhumbitsa Kandoli Chiponda akhulupirira kuti izi zithandiza kuti magulu akhale odzidalira pa okha. Iwo anezi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Global Fund limapereka ku nduna za umoyo katundu za umoyo ndi galimoto za ndalama zopitirira 10 billion kwacha.
tinapanga launch imene tuli health financing strategy imene tunena kuti nthawi zonse kuno kunduna zamoyo ndalama sizikwana chifukwa kuli ntchito zambiri mmakhala kuti mwapanga budget yanu koma kuna kubwera mliri wa dzidzidzi olo kuchitika china chake cha dzidzidzi kugwa na mondwe anthu avulala kumeneko ndiyoti mofunika muthamangenso kumeneko ndi nthawi zonse ndalama sizikhala zokwana ndiye ngati kunduna tinakhala pasi kuti tipange bwanji njira zina zonena kuti tizonjezera ndalama zimene amatipatsa akunduna wazachuma ndiye tidapanga strategy imeneyo tinayipanga launch ndiye pempho limeneyo timanenanso kuti mabungwe onso paokha nawonso akhaleso ndi strategy ngati yomweyo yonena kuti kodi ife ndifa civil society ndifa amanaso kodi inde timalandira donation koma takati mwina donation imeneyo mawa wina wadzuka kuti basi sitikupatsanso ndiye kuti tipanga bwanji kuti ntchito zathu zipitirire so izizi zimene timalimbikisana kuti panopa nthawi yakona kuti aliyense tiziganizabe payokha olo zipatala zathu zomwe timachallenja ino akasungu mukuti ndalama sizikwana kodi inuyo ngati Kasungu District Hospital mupanga chani kuti muyambe kupeza ndalama zina. Mkulu wa nthambi ya Global Fund kunduna zamoyo a Doreen Sanji wati ndi chikhulupiriro kuti bungwe lipitiriza kuthandiza dziko lino kamba kuti likumatsatira ndondomeko zakagwirizidwe ka ntchito ka thandizo lawo. Tithandiza kuti chidzipitirira kuchoka kwa mabungwe amene amatithandiza akunja amafuna aone kunena kuti kodi ndalama zawo zomwe akutipatsa zikugwira ntchito yomwe tinanena kuti tidzagwirira ntchito chimakhala chachikulu chimene chocho komanso ndalama zija sizikuonongedwa andipogwira ntchito kodi zikupangitsa kuti zomwe tinati zisinthe moyo wa anthu usinthe uyambe kuyenda bwino zikakhala ngati bungwe la Global Fund limapangaza umoyo wa anthu eti kuona kuti kodi umoyo wa anthu ukusintha mpaka lipano patitha kunena kuti dziko la Malawi kudzera komanso nduna wa za umoyo zonsezi ukupanga bwinobwino ndipo zikuonetsa kuti palibe chifukwa choti chithandizo sichingapitirire chifukwa tinganena kuti ma-audits amene amapangidwa onse akhala akuyenda bwino. Mwana nkhani msabatayi pano pa Zodiac tikupatsirani zina mankhani zikuluzikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabata yomwe yangutayi. Lero mundine Sibongile Yambo khani pomwepo zambiri zidakalipo. Sabata imeneyi alimi anzimbe achita zionetsero maboma osiyanasiyana mdziko lino pofuna kutula nkhawa zawo. Iwowa kudzera ku bungwe la Sugarcane Growers Association of Malawi SUGAM apempha boma kuti lionetsetse kuti nyumba ya malamulo yakambirana bilu ya shuga pofuna kuthetsa mavuto a ulimi wa mzimbe ndi malonda a shuga. Poyankhapo atapeka kalata ya madandauloyi ku boma pakutha pa zionetsero kusalima Chikwawa ndi Kotakota tumu ya alimiwo a Robert Seyara inati biluyi idzathandiza kuthetsa kupondereza pa ulimi ndi malonda a shuga iwo afotokoza. Ineyo ndifuna ndithokoze kwambiri alimiwa komanso makamaka organizers a mwambo umenewu kuti asanapange zimenezi tinawayitana ku office kuti tikambirane timve cholinga chawo bwinobwino komanso timve kuti kodi ayenda route yotani komanso chitetezo chikhala chotani ndiye monga mmene maonera ayenda ndithu monga mmene tinagwirizirana ndiwathokoze kwambiri ndipo tawapemphanso pamene akuchoka pamalo pano ayendenso mwamtendere kubwerera koma chachikulu ndinenenso kuti petition talandira ndipo tikayisiya maofesi oyenerera. Ndipo poyankhapo pa nkhaniyi atalandira kalatayo DC wa boma la Kotakota a Bentono anati achita zotheka kuti kalatayi ikafike ku nduna za ulimi. Takhala tikudikira nthawi itali alimife kuti boma litimve maganizo athu tapanga ma meeting ambirimbiri mwina mukhozaona kuti chifukwa chani tikubwera pa nsewu osangolemba kalata osapita ku msonkhano. Makalata alembedwa misonkhano yapangidwa madeti amaperekedwa koma zinthu zosatheka ndiye tikuona kuti pena pakebe pakujama ndiye kubwera poyerako kuti boma lidziwe kuti alimi azimbe sikunokokha mmene ndikulankhula pano kusalima apanga chimodzimodzi kuchikwawa chimodzimodzi ndi mawu athu kuboma kuti chinthu chisachedwe koma chifulumire popeza ndi answer ya mavuto onse amene ali pa sugar industry. Biluyi ikukomera wina aliyense muno Malawi chifukwa mu sugar olu muzimbe muli zinthu zambiri ndiye mavuto kwenikweni panomba zinthu kati kusowa kwa sugar. Ndinanenapo pa presentation yanga ija kuti sugar kusowa sikuti sugar palibe koma yena akumamusunga
kuti anthu aone ngati sugar water ndikumaso tolosa paketi imodzi awiri kumapasa 5,000 chomwe chinthu choyipa kwa consumer osati kwa ife olima ife kwa masizi kutikhudza koma ndi vuto mene kufikira ma consumer ndiye tikamati biluyi siyayifa nzimbe ndipo tithandizeni atola nkhani kufalitsa uthenga umenewo kuti bilu ya nzimbe ithandiza aliyense Malawi muno boma enako olima nzimbe chifukwa sibwino kumakalima nzimbe palibe lamulo chimakhala chiopsezo chachikulu. You can't make a huge investment without protection of the law. Ndiye tunena kuti biluyi ikuthandiza wena aliyense ife alimi inclusive. Ndipo bungwe loyendetsa mayiso a boma la Malawi National Examinations Board MANEB lati likufuna 2.6 billion kwacha yoti lipite kampani imene idasindikiza mayiso atatu mophunzira dalemba chaka chatha. Mkulu wa bungwe ili Professor Dorothy Nampota anayankhula izi pomwe anakaonekera komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro okafotokoza momwe bungweli linagwirira ntchito mchakachi. Franklin Tambalika anandiza mbiri potere. Poyankhula ku komiti ya nyumba ya malamulo yoona za maphunziro pomwe agwirira ntchito zawo mchaka cha 2024, mkulu wa bungwe la MANEB Professor Dorothy Nampota wati kupatula kuti ana sadaonere mayeso mchakachi, bungweli lakumana ndi mavuto monga kulembetsa ndi kupereka mochedwa ndalama za mayeso zomwe zinakakamiza bungweli kuonjezera nthawi. Professor Nampota wati vuto lawo lalikulu ndiloti alibe ndalama zobwezera ngongole ya 4.5 billion kwacha ku kampani yakunja yosindikiza mayeso, ndipo ati izi zitha kukhudza ntchito yosindikiza mayeso chaka chino. Pa nkhani ya malipiro, Nampota ati unduna wa zachuma wauza kuti apeze okha 600 million kwacha yolipirira kugwira ntchito ku bungweli kwa miyezi itatu yatsalayi kuti akwangule chaka cha chuma cha boma cha 2024 komanso 2025. Ndikusowa kwa ndalama kumene tinako tinakapempha ku treasury timesa kuti ndalama yathu yomwe anati kongola chaka chatha icho ilipobe iwana ati tigwiritse ntchito yathu iwati bwezera ilikobe ndeti takapempha anati yayi ndalama imene yitu tinakupatsani kale ina ati nachita tinayiphatikiza kucheni kwanu kucha ndiye panopo ndalama zanu zonse takupatsani ndiye padakali pano kulibenso ndalama ndiye muone nokha chochita kuti amalipiro muyipeza kuti ndiye padakali pano kuteroko ifeyo ngati management tili ndi udindo kuti tipeze ndalama zokuti tilipire masalale miyezi itatu iyi tisanafike April kuti no koma vuto ndilo kuti tikatero ndiye kuti tikhala tikutenga ndalama timene timakanera kusungira kuzalimbitsira mayeso. Poyankhulapo pa madandaulowa wachiwiri kwa wapampando wa komiti ya zamaphunziroyi Ephraim Naija wati bungweli lili pampanipani ndipo likufunika thandizo la ndalama msanga kuti likwaniritse kugwira ntchito yake bwino chaka chino. Kuti athandize pamene nkhani ya forex ikuvuta kwambiri anatuzo nakumana ndi Reserve Bank of Malawi kumasawa peza ithandizo inachi chonse ndefe ngati committee ya education tikumana nawo akuluakulu a Reserve Bank of Malawi komanso education kuti kudzera mu treasury Minister of Finance tiathandize MANEB apeze ndalama zimene 1.5 million US dollars. Pakadali pano bungwe lati kukwenza ndalama za allowance kwa kugwira ntchito mboma ndi 100% kwapangitsa kuti ndondomeko yawo ya chuma ikwere kuchoka pa 13 billion kwacha kufika pa 37 billion kwacha. Ndipo mkhani za msangulutso oyimba achamba cha reggae anayi amdziko lino apeza mwayi okayimba komanso kuonetsa luso lawo mdziko la Jamaica. Oyimbawa Don Taz, Blasto, Matumbi komanso Bon African anyamuka ndi bandi kukayimba madera awiri mdzikolo lomwe madziko kwambiri ndi chamba cha reggae. Anthuwa omwe onse akhalepo 16 akuyembekezeka kunyamuka pa 9 February ndipo akakhala ku Jamaica masiku 10. Tiramva kuchokera kwa oyimba mmodzi yemwe akuita nawo ku Jamaicako Ani Matumbi. Zatichitira ubwino tiyamike wakumwamba tinayamba inafe ndikalekale pa Malawi pano kuimba in the 90s koma pano pandithu tachitika mwe kuti tikapange perform ku Jamaica ndiye ife tisaname ndife osankhala ndife okondwa ndipo tikuyamika kuti zonse zati ku Malawi kuno kuloimba ambiri areti ndipo kutha kwambiri komano ichi si chiyambi chifoti kukokwana nenatu tino kuyambira panopa azitipanga feature oimba ku Malawi oimba osarege they should be atinganoti akhalirede tizipanga ndithu ulendo unapite ulendo unabzabuno sizimafunika kumanana zabuno kumapasana fale sakakha kuti akuzipanga expose komanso akuchukisa dziko lathu.
ndi thumbi pamalo timayimirira ndipo timapanga zinthu kuti nozitheke dziko lisangalale. Amalawi angozwa kuti achina thumbi akukapanga za ntchito, achina thumbi akwalipitisa dziko lathu pasogolo. Angochosa nsanje ndizi kumatifunira zabwino tonse tizipitira limodzi pasogolo. Zikati zitichitira bwino. Koma chimene Amalawi angaziwe ndi chimenecho chokuti ife tukapanga momwe tikuyenera kuchitira kuti dziko lathu lidziwike pa dziko lonse lapansi kudzera mu nyimbo zimenezi za reggae ndi dancehall. Oyimbawa akupita Jamaica akupotsata mwayi omwe anakapeza engineer Vitumbiko Mumba pomwe anapita kuchuti. Amumba ati akanakonda kuti pakanapita oyimba ochuluka koma anapatsidwa malo a oyimba anayi okha. Iwo apempha kufuna kwabwino monga mabanki, kampani, mabungwe othandizepo kuti ulondowu utheke. Mukudziwa bwino lino kuti January nali ndi Bon Africa ndi ani Matumbi ku Jamaica kumene nali ngatalendo lemekezeka abu Jobanton pajapuja makhala ndi show every end of the year amati intimate concert. So tumene kuja naita mwayi kumana ndi chairman mkulu wa Jamaica Reggae Music Industry ata chicheza naye kuti anthu oyimba kumalawi anati bwanji mubwere tindi next month tindi reggae month mubwere mzaimbe nawo tizaone taenda ku Malawi. Nde Bon Africa ndi Matumbi anati ife simadoro kweni ayi alipo simadoro ina Malawiko kantu extend kwa anthu ena. Nde timafuna anthu 8 komano anangopasa malo anthu ngati 4 ndi atenga Dontaz komanso ndatenga Blasto kuti tikhenga anthu ngati 4 artists. Then band amati pasoko kuja band but tacha amene achandife nzosiyana kusafe bwino tikandi band yatachi Malawi apange training bwino limodzi. So tikembeza kuti anyamata amene wanyamuka oyimba wanyamuka pa 9 or 10 koma makamaka pa 9 chifukwa kuloyamba oyimba pa 12 ku Montego Bay. Then gulachiwira akaimba pa 16 ku Ocho Rios. Ndiye tukonzekera nabwera kuti apanga appreciate kuti training ikwenda bwanji komanso ndipange tenge mwayo omwe una kuti ndipange apiko ma sponsors pamba tukamba ndi banki mozi nake una kuti athandize ma ticket andege anthu onsewa the team va feedback tukamba nabe koma tukupempha anthu ambiri kuti athandize funika costume ya anthu auzovala zotaka avazotani chakudya kogona fota kamene ja masiku ngati masiku 10 sanga afike jetra guide or 2 apomeko wanso training pang'ono akaimbe then masiku enaso 4-5 until the last show. Ndiye ndimene ndingakambe pakali panopa asoso kuti sili ambuye komano I love us kakonda zisuzo manga poetry nyimbo apo ndi aposo ka theatrical drama. So tiona kuti ambuye atanzapanya msogolomo. Munkhani za masewero bungwe la FAM lalengeza kuti akhazikitsa mwambo wopereka mphoto pa chaka kwa amene achita bwino pa masewero a mpira wamiyendo ndipo mwambo woyamba uchitika mwezi wa Mawa. Bungweli lati lidzipereka mphoto komanso kulemekeza osewera aphunzitsi komanso oyimbira amene achita bwino mpikisano ikuluikulu ya amuna komanso akazi. Katswiri wina amene amayankhulapo pa nkhani za masewero wayamikira bungwe la FAM kamba ka mphotozi koma wati ndondomeko yosankha woyenera kulandira mphotozi idzikhala yachilungamo. Ni nkhani imeneyonso tafika pa mtsizo pa nkhani msabatayi koma tisanasiyane tionenso mitu yake.